around here. So there is the many things, there is the many information about the environment. So especially the Rwandans, I wish you to visit Western Province at the near of the Lake Kivu, Kalongi. You are welcome. Okay, ibutsa abantu umuntu akigera hano mu mujyi wa Karongi akeneye kukubona yagusaba kwiye telefone. So umuntu akeneye kumbona hano cyangwa akeneye kugira ngo mutembereze mu kiyaga cya Kivu ni 078 460 6 Okay, ngira ngo ubu none ahangaha nta rwitwazo umuntu akigera mu mujyi wa Karongi akeneye gutembera hajya wavuze ngo hari hiking hakabana ndabona izina zimeze nka za biking mountain. So hano dukora icyo bita boat trip, tugakora biking, kayaking and hiking. Bivuze ngo ibyo byose wabikenera ageze hano yareba umuntu bita John akabimufashamo mu buryo bwihuse. Abanyarwanda nange mufite inshuti z'amahanga muzongeye uvuge ngo mwabuze aho mutembera. Bagomba kuza bagasura ibyiza bidukikije cyane nka mize y'ibidukikije iherereye mu karere ka Karongi mu Rwanda hose ni hanibarizwa. Ngabibwiye na Diamond muri rwa rurimi rwe. Diamond mu Giswahili wavuze ngo uzi indimi nyinshi cyane se. Ni Kiswahili. So tunasema rudi ya Kiswahili. So Banyarwanda mukuye kuona vitu vya Lake Kivu. Kuangalia mambo ya Lake Kivu. Kuangalia kwa mafish, kuangalia kwa boat, kuangalia kwa vitu vyote. Bakule sambaza na ugali. Bakule sambaza na ugali. Okay, John, kila kitu kiko. Okay, John, none hanga garuka hano gato. None hanga John, reba abantu bakurikiye nabwireba abantu bakurikiye impano zitandukanye babwire ukanda kuri subscribe. So akakanya abantu bakurikiye impano zitandukanye mukande kuri subscribe. Ubundi bitemberere Kigali bakomeza Karongi bajya kureba John. Ubundi bitemberere ibyiza bitatsa akarere ka Karongi. Muri umuntu wa John aragiye. Ariko ndabagara John. Man ubwo nimero yawe yo ndayifite hagize umuntu uzabona kurabo. Nta kibazo. Sawa. Uturacaniriye turakomeje rero. Utugiye kwa padiri. Wabwira ariko ko noneho bari kumwe n'umuporo uwo bita international driver. Iposta.com. Iposta.com. Ubu noneho ushaka ko ubutumwa bwihuta ni mu iposita rwose. Nta handi hantu uretse mu iposita. Gendana namwe ntarungusha.